Pangajana Nabi Isa lokkaku anak gurun-Na. Ia matoro wattue masebu-sebu ni tau kapulungi Nabi Isa naliwe ni si redekna gangkana mega ni selalla. Napa mapamula si mapak guru Nabi Isa nanak gurun-Na yolo napak guru. Maka dani akali tutu ko ku papasawena to parisie. Ia naritu sipakna ia melo yasa makasing. Nasabak de gaga nu tatutu dene buka matu. Sibawa de to gaga nu tasubu dene risem matu. Na agi-agi mu pori lelepet tange na kalinge matu tawira lecakae. Sibawa agi-agi mak bicike konro tasubue igorange matu pori kucopo bolai. Esilau upudakku makada Ajja lalo mu metau kutau ia munoingi watakale na padena gaga na ule pegau lainge. Ia para lue metau ia neritu ia mule muno tawe napa-napa tamak ku neraka. Situngano pudakku makada alena na perlu metau. Dega na domi dui pete ibalukang ilimai dongi-dongi. Namun ni makuro muise di deto gaga ya lupai ku Allah Ta'ala. Lebih piko namu gemek mu pura manatui bilang. Jaji aja mu metau. Na sebab liwet pitan renang ke munaya dongi-dongi Upudakku makada niga mengoka kiolona tolinoi ye ngotoi matu ku anak na tolinoi kiolona maleka na puang Allah Ta'ala. Ye kia niga masakar nga kiolona tolinoi ya sakartoi matu ku anak na tolinoi kiolona maleka na puang Allah Ta'ala. Niga makada kadewi anak na tolinoi ya dampeng ngemua matu. Ye kia niga pakaryawe rumah pacina Allah Ta'ala dena gaga adam pengenna. Narekona dapi ni waktu na matu nanatika ko tawe napa ko natiwi konro ngasompange yare gana pangolo ko kutoma perintai melo madeleki ko Ajja mumanenneng makada aga melo mupau. Nasaba ia matoro wattu na pak guru ko ruhna Allah Ta'ala ia sitina jae mupau. To sogi ia madonggoé. Engka se ditau ko le na to mege makada. Guru, pudangi rikeneku ko ambengin ale tokka mana. Ia ke makade Nabi Isa, sil sureng. Niga memang maka kak mancaji hakimu yare ga pangotoro na manamu. Maka datoi Nabi Isa ku to megai. Akali tutu ko jakame mancaji to mangwako. Nasaba ia ro atu ngena tawe dena irita poli kue gana warang parana. Na inapa ipalatukan ni ko Nabi Isa se di akali rapangem makada. Angka se di wattu, angka to sogi ya liwe gana wasere na papolé tanana. Jadi makada ni rila lengatina. Aga na perlu pegau. Na dena gagau di wattoroi wasere na tanaku. Na napa makada ni ya nahe melo pegau. Melo kak lungkang ya teronga gagaku na pemekbu ya lebih meropoe. Kuniro matu utaro aseku siba gagaku ya lainge. Na makada kak matu ku lengatiku. Megalade warang paraku. Namu matau tau deto na capu. Ma peso-pesona yolo mak jama. Mandrena bawang siba menu. Masena-senat to. Ia kia makadai puang Allah Ta'ala. To donggo. Ia mato hewan nie yale nyawamu. Jadi niga na matu male ya warang paramu ya pure umpak depungang. Makuro ya kukumili noe. Mapak depunga warang para tawe. Ia kia de napak depunga kusuruga. Ajja mumanenneng. Nenapa makada si Nabi Isa ko nak gurun-Na. Narima kuana naro upudako makada Ajja menenengiwi atumu. Passalenna ya meloi muanre makutor watakalemu Passalenna ya meloi mupake. Nasaba lebih penting ya tuange na iyanre. Makutor watakale lebih penting ina iya pakeange. Ite garek kau-kaue. De nampo si bawa deto na ngalah. Na deto gagah tarongan rena. Ia kia tete ia lai ngandre ku puang Allah Ta'ala. Lebih piko. Nasabak mabela tan renang kemu na ia roh manu-manu Ia ku tuli manannako. Muaseng iga mule palamperi umuru-umu na mucek dek mua. Jadi aku de mule pukangka nupok bicu aga gunana manenneng ya nulainge. Ite garek wala padange. Denek bupite detonat tenung. Ia kia upudako makada namu Nabi Sulaiman ya Madécéngngé asogirenna detona pakai pada galona unganna ya rawalai. Jadi nareko makro batena puang Allah Ta'ala belo-belowi wala padange. Ia sesuemi tuwo na papa-pabajana ya piani ko apie. Lebih pina belo-belowi muiko. Tau makurat tepe. Rimah kuana naro ajana ya mi meloi muanre si bawa menung tuli musapa si bawa mumanennengi. Na sebab ya mana ro na lalu tau ya denesengi puang Allah Ta'ala.
nani semua mbok muk surga makada mau perlu mana ya ro. Ia kia sapa yolo akarungan Allah Ta'ala na tambah mana ko ya ro lainnya. Ajja mu metau bembala aku ya cede. Na soba na purennu yang mbok mu maleko akarungan na. Balu ni warang paramu napo masih dekat kuto kasyasie. Maku ni ro mutaro nito agagamu ku ataro ya mumanenneng si baya de wedi masolang. Ia nari tuku surga. De na ule lokka pangai kuro si bade to nandrei ane. Na sabak tegi monro warang paramu kutoni tu monro atimu. Ataya tuli jagaé. Melo po tete sedia si bawa tete maluak pak jenengemu. Melo topo pada tawe ia matengange tajengi puanang ke lesu pole botinge. Kwa mengi yakun kani lesu getok itenge tepana bukaran ni. Masenangi ataya runtu emak doja monrongi bolana puana nareko engkani pole. Sitongano pudakku makada ia romatu puana mapake ngatai napa nasuro tama tudang atanna nalena na patalangeng nyandre. Namu tanga beni yarek subuh napang ke lesu puana. Masenangi ia rotai yakui runtu emak doja mengonroak bola. Iseto ia pasalengge makada. Menengi nesengi puna boleh makada tetek siaga meloi rampoi. Tetek ni dena pesangi solangi bolana. Jadi sitina jatoko tuli matajeng. Na sabak demi sengi panang kapole anakna tolinoi. Makada ni Petrus. Puang. Idi ga tapakene yero akalira pangenge yarek gatolenge. Mape bali ni puatta makada. Niga pale atamatinulu na macam jama. Ata ya makwero iparenuangi ni mursuk maneng ya talenge. Kwa mengi alena na bagengeng yandre nareko nadapi ni wetuan ringe. Masenang ya rote ya kuiruntu imat tengah mak bagandre nareko engkai puan na pole. Sitongan pudakku makada. Iparenuangi matu ya rote mursuk maneng ya punangen na puana. Ya kia nareko majampe na ya rote makada ikidalengatina. Depa bajangan kepuaku. Napa mapamula ni barasa ya talainge ya urane si ba makunreye. Napa tuda mandre si ba menu gang kamabokna. Ia kumakwiro engka matu sek deso dena sena-sene ya roatai na tapangkai pole puana. Nai calai matu ku puana pada to dee na matinulu. Atayane senge ya nelori puana ya kia dena pegaui si bawa dena pasadia lena. Ibarasa lada imatu. Ia kia ataya dene sengi ya nelori puana napa napegau ya stinaja lolonga pacalang ibarasa toma matu ia kia dema naliwa. Tau ya mega ya lengi si bawa tau ya mega iparenuangengi mega tau irenuang napa pole. Nabi Isa papolé assisalangeng. Angkaka melo matunu kulinoi na temaka galona menengi maluak memani eroapie. Ia kia melo pa wola se dian rasa-rasa lopo. Nama susalada ya tiku ya kude panapura. Muasa ngigah ada mengengutiwi kulinoi. Upudakku makada tanya ada mengengutiwi ia kia assisalangeng. Nasabak mapamula makakwange ia ku engka tau 5 si bola sempe yaro telue mewe duwe. Yarek ga yaro duwe mewe telue. Pada si salasale matu towe. Amboe sewe anak uranena. Indoe sewe anak makunrena. Makutoro mato makunreye sewe manetu makunrena. Nena pamakada si Nabi Isa kutomega. Narekong kamu ita lumompe cumpa korai. Magati ko makada meloi bosi. Na yero matu kajajatongangi. Makutoro nareko engkangi pole yatang makada siko meloi mapalalak de esoe. Na kajajatoi. Eiko to meloi ya semaca. Kene nganu meloi kajajakulangi si bakulinoi miserupewi. Jadi magi pale na demi sebaca tanda-tandrange maka kuange. Magatoi na demi sepasilengang iya si tinaje mu pegau si bawa ya dee. Pada ya kuna lapor ko tawe na siloko joka mangolo ku toma parentai. Atiangi mi mewe si dame kula lenge. Jakang mai na tiwi pasa ko ku hakinge. Na yero matu hakinge na berakko ko nak buana. Na pa yero nak buana na patama aku kutarungkue. Upudakko makada. De mule masu ya kudena pura muaja mana ngindremu.